Kene taipu pumeinok kahtalan, tenap yelakpe teman liliye jailak jingne, hüyange Kahwang ngao mepu shinge yahlak jingne she, Kahwang ngao taowa teman phei tamhan hu tenang. Hatpa peli shepupa tenyih hatüo kih-e teman yoiyoi nok me teningpu wangpeng-o yopnok taitam hüke yah tainang. Yah taipu me teman yoiyoi noksa me yoppe khampu phei, noksa payonge, nyuyonge, hüyange hayimlan-e yoppe khampu me teman lili meitam yahpu phei hatüo yoppe khampu yah ngoklak she mongham me tainang. Ütinglakpu phei teman yelakpe ngohlak jingne she Kahwang ngao me yaphanyange taowa tenap teman phei yelakpe ngao hu tainang. Teman liliye Kahwang ngao epha, Hebrews lai epkei, Hebrew üpong 12, Hebrews chapter 12, verse 1 to 13 ngoiye hatüo kih-e ngohnang. Taowa khongkümpu ye ilak hüyangpoi nok me ngohpu khei teman liliye Hebrews chapter 12, verse 1 to 13, hüyange hatüo shemei she shinglak jingne she Hebrews chapter 11, hatüowa teman liliye mongte onge ilak jingne she nok me teman lili i ha-o she hatüo inang. Taowe Hebrews chapter 12, verse 1 to 5 hatüo kih-e ihu tainang. Tüokhei, wangphom üyongkih saki mapuwe teman neikonpu jingne, teman-e tenlak üshei hüyange jote ngohpu ünu winyange teman shaome weilak teman me ahngpu me nan okpu phei teiphatha. Teman ütinglakpu me wange ngoi tampha hüyange shaowoipa Jesu te leiye aowe yoi shishao me ngohpu mongmei jingne, waotüo tampu nanne tangpem shangpu nan ok, hüyange sha-a Kahwang ahngpa shotjing yakja yeme shote ngohnang. Numan mongmeipu yejema-a mokpu mongjang yengailak jingne, aowe yoi phei taiye lingpu ünulan hüke wipa ne mengpu te nan ok. I jeng taitüoh ya, numan-e ünyo ünu phei taiye hoke i manyin manyin yinne yenang. Hüyange hanghi ngao yoi hate wünne shaipu ke numante nyüoyangki. Hatüo ngao numan-e pimahpu-a, aha, Youngwanpawe jone paipu te tanwükke tahtei, yejema-a iye tiwante mong tashoi, hangjingne Youngwanpawe aote kennang iye jone painang, hüyange iye yahpu ahalan üsheite shetnang. Taowe üpong 12 üleng 6 ngoiye hatüo kih-e inang. Teman-e shingnang, Kahwange teman linge ngaipu hüyange nyupalan Adam hüyange Eve me wangyange, every responsibility is given to a parents to train a child. Naha ja te jong ngoh jonglak hüyange discipline tei ei manpu phei, meipu phei ngoh jonglak-a hatüowa nyupalan-e nyüonang. Hüyange hatüo nyüolak jingne she Kahwange nyupalan te nyinge tampu ngohnang. Hüyange hatüowa yongpu responsibility üyong ja ngohnang. Hüyange aohi, teman lili naha ja ne ngohpu, we are all the children of our parents. Tenyih lungmei ne ngoh ne ok, hüyangpoi hipak ja teman-a nyuipa, teman nyuipalan phei inok me naha ne hatüo kih-e ngoh jong peiyangki. Tüokhei, we are all children, we have all experience as a children. Naha ja ne teman ngoh peiyangki. Hüyange teman-e shingnang, nyupalan-e temante discipline ne mengnang. Hatüo kih-e discipline ne mengpu me tenyih teman ngoh jongnang. Hüyange Hebrews lai nyanpu, tenap taowe teman phei i hampu, i hupu. Hüyange Hebrews hatüo nyanpu-a, ütinglakpu faith, teman ütinglakpu, hatüo me yelakpe wongnange ngohtüoh. Disciplining ourselves in the faith in Jesus Christ. Jesu Khrista te ütinglakpu me, hatüo yonge nyim meipu phei, hatüo kih-e wongnangpu phei ngohtüoh she, hatüo kih-e Hebrews lante nyanpu ngohnang. Hüyange hatüo nyanpu ükengnyu-a, mapu kahtalan, Hebrew kahtalan-e, sha Kahwang meipu jeng, Kahwange kenpu jeng, Kahwang shüpshipu jeng, hüyange ütinglakpu te Kahwange janpu jeng, hatüo khongkümpu pimeiye sha-a ülao tu Kahwang te khümlak jingne she, hüyange ünu toishao me ma ngohpu jingne she, ünu-e toktenpu me yelak jingne she ngohpu jingne, Hebrews lante ipu ngohnang, ütinglakpu me yelakpe wongnange ngohtüoh, ütinglakpu me mongham me ngohtüoh, mongjonge ngohtüoh, hüyange üne nyaipu phei, tei-ei meipu phei, nyim meipu phei, hatüo kih-e ngohtüoh hüyange hatüo kaiye Kahwang müktishiwa tamlak she hatüo nyanpu ngohnang. Chapter 12 te leiwante, teman-e hatüo üpong 12 i leiwante, tüokhei she wangnang, tüokhei she wangpu-a, shishao me, hatüo shao me, already hanghe ngaopu, ngao-a jengaoyang phei, toiya jelingyang phei, hatüo ngohnang, hüyange hatüo teman-e shing oknang. Tüokhei, hatüo Hebrews üpong 12 shinglak jingne she-a, teman-e hatüo Hebrews üpong 11-o ilak ne ngainang. Hüyange hatüo Hebrews üpong 11 te leiwante, ütinglakpu kahtalan jeng ipu ngohnang. Hüyange ütinglakpu Bible mepu leppu mapu ülangpa Bible mepu, Abel ütinglakpu, Mosa ütinglakpu, hüyange Noah ütinglakpu, Enoch ütinglakpu, hatüo kihpu mapu hatüo teman-e nyannang, hüyange teman lili hatüo Hebrews chapter 11 hüyange 12-a teman tenyih teman-e hatüo Kahwang ngao jaiwante iha-o she hatüo inang, hüyange hatüo leppu ümei ja, hatüo Hebrews chapter 12 me ngao iwante Hebrews 11 me leppu jane hatüo ütinglakpu jeng nyanne haonang. Hüyange hatüo me teman te ipu-a, as a children of God, Kahwang hayimlan ne menge, tenyih teman-e linglak ka mapu ngohnang, hüyange hatüowa teman hatüo discipline ne mengyange, hatüo yonge, hatüo toishao linglak ütinglakpu me wongnangpu phei ngohlak jingne she hatüo temante nyüonang. Number ja me, teman hatüo Hebrew üpong 12 te leiwante, cloud of witness she inang. Hatüo wangphom üken phi me, saki ne mengyange, hatüo teman-e ngenang. Hüyange wangphom-a teman-e üjai mepu wangphom ngepu japa, o me, teman o me, hatüo wangphom-a yengi ok. Hüyange hatüo kih-e, teman-e wangphom-a yengi, hüyangpoi wangphom-a ngohnang, teman-e jai mepu hei wangphom ngenang, teman müke, hüyangpoi wangphom-a teman neikone, teman o me, hüyange teman-e ye-i oklakpa ne, mapu ngohnang, hüyange hatüo kih-e saki ne, wangphom-a teman saki ne ngohnang, she hatüo inang. Ei, teman Christian kahtalan, tenyih nang üyin hangke ngohyahpei teman-e yeshing, Kahwang hei shingnang, taowe nang jeng-a ye-i ok, nange üjeng-a ye-i ok, hüyangpoi Kahwange teman shingnang. Mapu kahtalan-e, Christian kahtalan temante hatüo leinang. Hüyange Christian kahtalan temante hatüo laitep, lai ja she leinang. People read our life. Kahtalan-e hatüo Bible je i ne ok. Pa kahtalan-e hatüo Jesu jeng yejai ne ok, Jesu-a yengi ne ok. Hüyangpoi kahtalan-e nang ngenang, hüyange yin ngenang. Tüokhei hatüo kahtalan shishao me, kahtoknyu kahtalan shishao me, Kahwang te yemengpalan shishao me, nang üyin, hüyange üyin, Christianlan teman üyin-a, hatüowa saki jane menglak ngohnang, hüyange teman saki nyo iman mengnang, iman-e lei ngohnang, tüokhei teman ütinglakpu me, mongjonge, taitapu phei, ngohlak jingne she hatüo inang. Teman ütinglakpu me, let us be disciplined in our faith, let us be disciplined in believing in God. Kahwang te ütinglakpu me, yonge hatüo teman ngange toilinglak jingne she ngohha. If anything is hampering us, teman ütinglakpu te, ünu kahshi ütok te nang ka-a, teman müke, teman yakke, teman jue, teman ta ngaopu toi shewe. Oh, teman ünu te yenang ka-a. Matthew üpong 5, üleng 29 hüyange 30 me. Matthew chapter 5 verse 29 and 30 me ipu-a, if your eye is causing you to sin, cut it off. If your hands are causing you to sin, cut it off. It is better to live without eyes and the hands than to live in sin. Ünu me ma-a ngoh lei ma-a, hüyange ünu ling lei ma-a, teman yak teman mük, hatüo yengohpe, hatüo teman üyin ngohpupa shemei she inang. Tüokhei, kahtalan shishao me, saki ümei jane ngohlak ne. Kane taipu pumeinok kahtalan, ünu me yeji, ünu toishao me yeji, toktenpu hanghi me teman ünu omyahpe hatüo toishao khongkümpu angyange, Kahwang te ütinglakpu me, yelakpe teman ngohha. Nyi shepupa me, teman-e hatüo ütinglakpu, hatüo me taiwante, Jesu te ütinglak-e, Jesu te mongham me, Jesu jingne she phane pha, Jesu phei te weiye ngohpu, hatüo kih-e kemwante, teman üyin-a, ülao te yeji, mük-a Jesu te leiha. Let us fix our eyes on Jesus. Ülao kahtoknyu toishao te yeji, ülao shinghei ngin te yeji, ülao shimei ya mapu hatüo te yeji, hüyange mapu kahtoknyu toishao te yeji, hüyangpoi teman yaha, teman mük, teman yenyipu tüolak jingne she, teman mük-a Jesu te leiye, Jesu te leiye, teman nyih phepu üyin me, teman Christian üyin, kemnang ngang ha. Teman-e kahtoknyu toishao te leiye, hatüo kih-e leipu ne meng ma-a, we will continue to fall in sin. Kahtoknyu kahtalan, ütinglakpu kahtalan, kane taipu pumeinok kahtalan, teman yaha me, teman-e Kahwang te yeleipe, teman-e shinge ngin te leipu ne meng ma-a, kahtoknyu shimei yao mapu te lei kema-a, naoya naoshi meipu te lei kema-a, hüyange toishao te lei kema-a, o, teman ünu me mahlak, ünu te yeilak. Tüokhei, ünu mepu yane ngohlak jingne she, teman-e Jesu Khrista te lei ha. Let us look to the cross, tangpem te lei ha. Hüyange teman-e Jesu phei te woiye kem ha. Aohipa, Kahwange üyin teman te pha, hüyange teman üyin-a i jing ngohnang, tüokhei teman-e Jesu Khrista te woiye, Jesu Khrista te leiye i phei te kemlak jingne she ngang ha. Luke üpong 19 te leiwante, Zacchaeus ngenang, Zacchaeus-a ünu kahta, hatüo iye tax collector, ngin shaipa ngohnang. Hüyange hatüo tax collector-a yo onge, hatüo iman juwan, iman hipak ma ünu kahta ne ngohyangki. Hangne, ngin kho ja yu ha shepu me, kho i yupu. Hüyange ha ja yu ha shepu me, ha ja i yupu. Hatüo kih-e double den, hatüo kih-e shaipu jingne she, tax collectors are known as sinners. Ünu kahtalan she hatüo kih-e i ngohyangki. Hüyangpoi hanghe ipu shi, Luke chapter 19 te leiwante, Jesu-a Zacchaeus nok te peiye, Zacchaeus nok me ngohwante, Zacchaeus-e Jesu phei i ünu ümeng janyangki. Taowe, tenyih me wange, nang phei te woilak, nang te ütinglak-e, nang ngao me ya phanyange kemlak. Taowe ünu ompu, taowe paopu, hatüo üpong nyeiye, taowe kahtalan te sheme yilak she hatüo iye ünu ümeng jane. Hatüo nyih me wange Jesu phei te woiye kempu teman-e ngenang. Kahtalan, teman jinge jappu taitüoh ha. Teman ütinglak-e, taowe tenyih me wange, üpa yaha üjao me, min me, bapti yahnang. Taowe in the name of Jesus Christ, taowe hatüo baptism yahnang. Hüyange I believe God as my Savior. Kahwang te yinyepa she taitüohpu hatüo nyih taitüoh ha. Yaha me teman pupu nyih, yang me teman baptipu nyih, hatüo taitüoh ha. Hüyange hatüo nyih me wange teman yaphanyange Jesu Khrista phei te woiye kempu hatüo teman-e taitüoh ha. Acts chapter 9, Lampu toi üpong 9 te leiwante, Paul monglappu ngenang, Paul-a Damaska te ongyangki, hüyange Damaska te ongpu-a Jesu Khrista ngao jailak jingne she yeje, hüyange Jesu Khrista pungao ümei nyüolak jingne she yeje, hüyangpoi Jesu Khrista te shaoshi tamlak jingne she, Jesu Khrista te ütinglakpalan, Jesu Khrista te phei te woiye kempalan, Jesu Khrista pungao ümei nyüowe kempalan, hatüo kahtalan te shaoshi lamlak jingne she, hatüo kahtalan te shatlak jingne she, hatüo kahtalan pholak jingne she, hatüo kahtalan toilak jingne she, Damaska te i ongyangki. Hüyangpoi Damaska piphang me Jesu phei i haopu teman-e ngenang. Kahtalan, teman monglappu hatüo nyih taitüoh ha. Hüyange teman mük-a Jesu Khrista te leiye, teman üyin kem ha. Tenyih noksa me ngohwante, yopnok me, people have a tendency, teman kahtoknyu kahtalan ne mengtüohpu jingne she, teman me hipak hipak me, hatüo tokpu peinang, yopnok me yoppu, hatüopa toloi shemei she, noksa me yoi lo me yoppu shemei she, kahtalan phei jam she kemwante, kahta ümei kih-e, kahta ümei phei kemwante yong meiye, kahta ümeng phei kemwante yong menge hatüo taipu ngohnang, hüyangpoi, hei, kane taipu pumeinok kahtalan. Let us fix our eyes on Jesus. Teman mük, hatüowa Jesu Khrista te leipu phei teman üyin kem ha. Lamshipupa me, hatüo Jesu Khrista phei te woiye kemlak jingne she, Jesu Khrista te leiye teman kemwante, hatüowa nan okpu phei kemtüoh she, hüyange nan okpu phei kemlak jingne she, Christian kahtalan temante hengpu ngohnang. Teman hipak hipak me, tao tainang, aya, shaoshan-e yengoh shiphang, hatüowa she, hatüo ken ma-a she, hatüo kih-e ngohnang, mapu temante toktenpu peinang, hüyangpoi, Kahwang ngao ipu-a, nanpu phei kemtüoh, perseverance, nanpu phei, ngangpu phei, hatüo kih-e kemtüoh she teman inang. Ünu ka-u hatüo toktenpu peine ok, hüyangpoi against the sin, against the temptation, against our weakness, hatüo kaiye ngange Jesu Khrista te ütinglaklak jingne she, hüyange i phei te woiye kemlak jingne she, teman-e ngang ha. Stephen, Acts, Lampu toi lai te leiwante, Stephen ngenang, Stephen-a Jesu Khrista te ütinglakpu kahta, hüyange Jesu Khrista te menge, Jesu Khrista pungao iye kempu kahta, hüyange ütinglakpu Hatüo ngeyange kahtalan-e hatüo longe sheppe toipu teman-e ngenang. Stephen was stoned to death because he preached about Jesus Christ, because he believed in Jesus Christ, because he followed Jesus Christ. Jesu Khrista te ütinglakpu jingne she, Jesu Khrista jeng konnyüo kempu jingne she, Jesu Khrista phei te woipu jingne she, Stephen-a longe sheppe toiyangki. Paul, aohipa, one of the greatest missionary, konnyüo ngaolai-e kahta üken phi te yinhulan jingne she iya missionary ja ne teman-e ngenang. Hüyange yinhulan te Paul-a konnyüo peipu, hüyange kahtoknyu ünok üwong te konnyüo peipu, hüyange tenyih teman üjao lai tep te lei wante, when we look to the Bible, most of the writings, Paul-a nyanpu sheyong she teman-e ngenang, hüyange i saki phapu mapu teman-e ngenang. Paul-a hangke lipu she, iya kahtalan-e toiyangki. Hatüo teman-e ngenang. Paul-a toiyangki. Hüyange konnyüo ngaolai kemwante, tüo lisheng me, khonyu me kemwante, i yeng me shaoshipu, wangyang wangyi phei, shinyüowe kempu, hüyange küpnok me phowe konnyüo ngaolaipu jingne she, kahtalan-e ngaotonge, waotüo shi haine tamme, shaoshipu, shetamatpu mapu hatüo Paul-e haoyangki. Hüyangpoi, hatüo haoyapoi, iye yelakpe, Kahwang te, i Damaska piphang me, i Jesu Khrista phei haopu, i aope-o yepi. Hüyange, hatüo nyih me wange, i shaoshi yapoi, i meihe yi me pumtang ta me shaoshi yapoi, Kahwang phei te woiye kempu, hatüo yelakpe ngenang. Tüokhei, nan okpu phei tenyih teman Christian kahtalan-o ngangha. Hüyange, kanne taipu pumeinok kahtalan, God addresses us as a children, as his children. Kahwange, hangne, hatüo hangne nanne kemlak, hangne Kahwang te leilak, hangne teman ütinglakpu me wongnange ngohlak she ipu ne meng ma-a. Kahwange, temante hayimlan, i hayimlan, "You, my son," she inang, üha she nyiknang. Many, many, many of us, teman-a hatüo legitimate son. Teman nyupalan jingne she, i meihe yi hayimlan ngohnang teman nyupalan jingne she. I'm sorry, I'm sorry, not, tüo mongmenglak jingne yeji, hüyangpoi, tüo kahtoknyu toishao jeng ipu ngohnang, some families, kahta ütam ma hatüo adopt ne mengpu ngohnang, kahta ütam ma, my son, my children she inang hüyangpoi, not the legitimate son of flesh and blood. Teman meihe yi hayimlan yejipu, hüyangpoi teman adopt ne mengpu ngohnang, hüyange hatüolan to, my son, üha she teman-e nyiknang, hatüo kih-e nyiknang. Hüyange Kahwange temante üha she nyikpu ngohnang. Hüyange üha she nyikpu-a, iye yong kanpu jingne she nyikpu ngohnang. Hüyange teman-o, ei, teman-a Kahwang üha yang-o, taowa Kahwang üha yang-o she teman-o hatüo shinglak jingne she nyikpu ngohnang. Hüyange Jesu Khrista Kahwang ipa ngao jaiye jongpu kih-e, tenyih teman-o hatüo Kahwang ngao me, Jesu Khrista ngao jaiye hatüo nyulak ne ngohnang. Like our earthly fathers and mothers train us. Teman nyupalan-e, kahtoknyu me teman hangke nyo ngoh jonglak, hangke kemlak, hangke ngaolak hatüo, temante nyupalan-e nyüopu kih-e, Jesu Khrista-o üjao ngao kaiye tenyih temante nyüopu ngohnang. Tüokhei, teman-e, as children of God, let us discipline. Teman-e hatüo discipline ne teman üyin, teman ütinglakpu me teman discipline ne mengha. Let us not grow weary in prayer. Yoppe khampu me teman tonyaye tak ngohha. Let us discipline ourselves to pray. Mapu toishaolan linglak ngohnang, mapu ngaolak ngohnang, mapu kente kemlak ngohnang. Hüyangpoi yelakpe teman-e yopha. 1 Thessalonians chapter 5, üwangpa Thessalonians üpong 5 üleng 16, 18 te iwante yelakpe yoptüoh, yephanpe yoptüoh. Pray without ceasing, pray continuously. Hatüo temante ipu ngohnang, hüyange hatüowa all the time, all the time, morning, evening, wangnyak wangngai, napning shom nyitning hatüo me yoplak jingne she ipu ngohnang. Tüokhei Christian kahtalan, let us discipline ourselves in prayer at this time. Tenyih hatüo kih-e nok me ngoh shuwante, hatüo pandemic me ngoh shuwante, the best time, pray without ceasing. Ülao hipak ma, toishao te yulak-o, office te linglak-o, ülao business sector me toi linglak-o, hajira nan mi nan halak-o, hatüo toishao te yulak-o ngohnang. Hüyangpoi tenyih-a teman jingne she nok ngohnang, nok me ngohnang. We are confined in our homes. We are asked to stay in our homes. Teman nok me ngohlak jingne she ngaopu juwan ja me, pray without ceasing-a yong meipu hatüo ngohnang. Tüokhei yephanpe teman-e yoplak yang. Teman-e hahyingpu me yonge kentinglak ngohnang. Üwangpa Corinth üpong 8 üleng 13 me ipu-a, Paul-e ipu-a hatüo ngohnang. I will not eat what is a stumbling block for my brothers. Üje henaolan jingne she, hanghipa yasha haolong ne ngoh, hatüowa taowe yeha yeyinglak she ipu ngohnang. Tenyih teman üyin me, nang hahpu kaiye, kahta ütam yasha haonang ka-a, nange yingpu kaiye, kahta ütam yasha haonang ka-a, yepa yewaipu ha yingyange. Christian kahtalan, tenyih hatüo mepu laklak ngohnang, hüyange, hatüo teman-e shinglak ngohnang. Tüokhei teman ha yingpu ma-o, yonge kenting ha, teman-e ta ngaopu ma-o, yonge kenting ha, hüyange shemeipupa te ngang ha, hüyange üküm ne, teman üyin, teman discipline ne mengpu me, let us love and do good. Kenpu phei, toimei linglak jingne she, teman-e ngang ha, hüyange hatüowa, kahtalan te toimei lingpu-a, iman ho teman te minling keima she, taipu phei yeji hüyangpoi, kahtalan-e teman te lingpu toimei taiye, hüyange teman-o kahtalan te shüpshe toimei linglak jingne she ngang ha. Let us love and do good work as we expect others to do the same to us. Kahtalan-e hanghipa linglak teman jingne she ngohnang, hatüo kih-e teman-o toimei kahtalan te kenpu phei linglak jingne she ngoh ha. As children of God, as God discipline us, Kahwange tenyih teman te discipline ne mengpu kih-e, in our daily life, let us live. Teman üyin me, teman ütinglakpu me, yelakpe mongjonge ngoh ha. Teman yak hatüo yak nyaiye ta ngoh ha. Teman yaku, teman yatu, teman ya, hatüo nyaiye ta ngoh ha. Teman kemlak jingne she, teman toilinglak jingne she, teman wongnang ha, hüyange teman yong ha, hatüo teman-e ngang ha. Hüyange ütu haowe, lam yemeipu ken me, teman-e haolakpa ne yeji, hüyangpoi yehaolakpa ne, yaphaiyange, mikpompa ngohpu kahtalan-o, kem oklakpa ne, teman-e lam-a yong meiye ling ha. Hüyange hatüo me kemyange, iman-o hatüo meipu, Jesu Khrista mepu, meitampu, hatüo tao oklak jingne she. Tenyih teman toishao, ütinglakpu me, monghampu phei, Kahwang ngao me, yaphanyange, ngange, ngoh ha-o she hatüo tamhan tamnang, Kahwang ngao kaiye teman üshei te moimanpa.